Sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Bon bini un bia mas den bo podcast Un Rato cu Gino. Tres or di merdia awor aki den studionan na Extra. Mi ta spera cu entretanto e ta bo podcast preferi. Awe nos tin hunto cu nos Presidente di e sindikato UGTK Katmu i alabes visepresidente di SSK señor Wendel Meulen. Meulen, señor Meulen, bon tardi. Sí, un felis tardi Gino i na bo audiencianan tambe. Señor Meulen, laga nos kuminsá kòrtiku dis pa nos hendenan ku ta sigui nos un diferensha entre kiko ta un sindikato i un sentral sindikal. Bon, mi tin ke bisa ku un sindikato ta un organisashon, un organisashon di ku su miembronan. Natural semper un organisashon manera sindikato tin su interes komun ku ta su miembronan. E sindikato ta pa sali na interes di su miembronan, anto e manera ku nos ta hasié hopi bia ta dor di negoshá un kontrakto kolektivo kaminda ta pone e kondishonnan laboral di e trahadónan. Manera bo sa, tin sektor di ambtenaar, gobièrnu i tin sektor partikulier. E sektor partikulier pafó ta negoshá kontrakto kolektivo. Esei ta duna bo derecho una bes ku bo ta sindikato na e kompania ku bo ta firma un akuerdo pa sali na interes di e trahadónan. Esei ta e meta di e sindikato, sali na interes di su miembronan. Anto e interes ta basta amplio, tantu pa loke ta e aspekto kondishonnan laboral, pero e aspekto sosial tambe di e trahadónan i nan famia. Hopi bia e statutonan di e sindikato ta bai hopi leu pasobra kada organisashon sindikal tin su statutonan. I e sentral ta esun ku ta akapará e sindikatonan. Kamba e sindikato normal tin su miembro ku ta trahadónan, e sentral tin e sindikatonan ku ta miembro. Di nan. Esei ta e diferensha. Anto e sentral ta para pa sirbi interes di su miembronan ku ta e sindikatonan, yuda nan den parti di formashon, informashon, hopi di ora di eshonan sentral pa nos bin huntu diskutí. Einan tin aspektonan di diálogo ku gobièrnu, einan tin aspektonan di ser, tur otro organisashonnan, SVB, Korpodeko, ku tur ta sali. Hendenan for di e madre, organisashon madre sindikato sentral por bai funshoná den otro entidat. Ah, ke manera eigenlijk ora bo ta sali nan tin interesnan general bo por bisa. Korekto, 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 korekto. Esei ta e meta, esei ta e diferensha entre nan dos. Si. Nos ta, e programa aki ta un programa ku nos ta promove di informá, papia riba topikonan altante di mes. Nos no por kita for di e echo ku aki Algu mas ku un luna ta bai tin elekshon, kende hopi topiko ku nos ta papia riba dje, no ku nos ta drenta den e parti politiko, pero nos ta para ketu si na kon kosnan a bai, kon kosnan ta sigui den futuro, nos ta para ketu ku bo tambe einan un tiki durante di e kombersashon aki. SSK, pa nos kuminsá einan promé bo ta bo ta bisa mi ku bosan tin tambe Elekshon atrobe, mi sa ku ta tin e presidente di SSK ku mi mir'é a pasa na sierto kosnan segun mi ku una bes bo bira aktivo segun mi bo a mester baha. Nos haf e situashon di e bedrijvigheid den nos haf. Tin un refineria ku ta hopi importante. Duna bo Den ultimo, mirando tambe ku ta tin sierto speransanan ku lo bai habri atrobe, kon e kos ta den e momentonan aki? Kon boso ta mir'é? Bon, bo sa wak henter e desaroyo den haf, manera bo sa tin diferente players den haf, tin un dòk maskapei, tin un awor aki Tubeis ku ta maneha henter e instalashon di referia, tin CPA, tin KTK, ke asina mi por keda menshoná diferente stakeholders den haf. Loke bin nos a bin ta boga p'e basta tempu i nos no a logra ainda, mi ta kere, mi ta konvensí ku esei lo bai logra si, ta pa tur hende bini huntu pa desaroyá un maneho. Tin diferente estudio, diferente plan ku a wòrdu traha pa loke ta e haf, pero bo ta mira un sinkronisashon dje manehonan ei. Tin hende ke bai links, otro ke bai rèks, anto pa mi ku e aspekto di refineria. Banda ta mira tur bes ta sali bisa na primer lugar ku nan ta kambia nomber di aspekto di refineria Kòrsou nan ta bai mas den aspekto di tur bes anto ora bo puntra e divishon di tur bes nan ta bisa ta e dos puertonan ku nan ta maneha ku ta Emmastad i Bullenbaai nan ke mira otro desaroyonan versus òf mas desaroyo versus di lokual ta e parti di refinashon. Anto bon riba su mes ku por ta lo ta bon idea, pero nos ta kere ke bai ku mester sinkronisá i mester debatí pa nos wak presis kiko nos ke. Pasobra si bo bisti i nos bisti e parti sindikal, nos bisti pèchi sindikal, tin ta maka ku trahadó, bo ta mira loke ta pasando awoki dor ku e siere di referia tur kos shut down, tur trahadó a busa nan direkshon Bo no ta haña trahadó. Awe si bo mira un página den boso korant mes, kaminda nan ta buska trahadó, ta konsekuensianan di situashon ku a wòrdu kreá ku refineria Isla bai, ku tur e primintimentunan di turno ku ta tin, ku no a kumpli ku hendenan no ta para warda. Esei riba e parti laboral ei, esei ora nos bisa ku ta bon pa e kumbre, nos lo a diskutí kiko nos ta pensa pa loke ta aspekto di e trahadónan ku a kai afó. Awor aki pafó mirá i sin e oportunidat pa sa ta kiko e ideanan ta, pero p'e nesesidatnan básiko ku tin, bo no ta haña trahadó pa un, laga bisa un término kòrtiku. Un trahadó somewhere e tin sierto garantia, no opstante ku e ta kontratista mes, e tin un sierto garantia. Mi ku e por ehèmpel, ora nos ta papia di un kontratista ku ta traha riba Curoil por ehèmpel, su tankinan por sa hasi invershon. E guy ei di kontratista ta bai ku smak, pasobra e sa mes ku por ta e trabou ta temporal, pero e sa ku Curoil ta keda, kualke rato abri un job kiko ta, e por bolbe bai komo kontratista. Pero awor aki riba e aspekto di referensia ku a sera, a shutdown, tur hende buska nan kos, awor bo ta yama nan bin un ratu, Anto bo ta bisa tambe ta pa un ratu. Básicamente no tin un klase garantia. Hende ku ta den un supermarkt ku a entra bou den bou òf sektor turismo no ta bai kita nunka bo bida bai bini pa un ratu. E por ta bon plan mekano. E por ta un bon laser e ta opta pa nan bini. Ke manera nos tin un problema einan. Anto ta ora nos diskutí, ora nos sa kiko ta plannan, to nos mester prepará. Awor aki nos no ta bai skapa mas di ku nos mester forma nos hendenan. Si nos ke bai den direkshon manera global, mi ta mira ku ke hasi sierto desaroyo pa loke ta aspekto di asfalt, anto si e kos ta serio, si nan ta serio, ta bedrijfschool bo tin ki habri etcetera pa forma nos hendenan. Òf e strategia ta awor aki di publiká ku nos ta buskando hende. Aki rato nos sa ku nos no ta hende, nos ta bai importá hende. Anto kisas por ta ta temporal, ta trabou temporal, kisas, mi ta bisa koutelosamente, kisas lo ta bon pa bo buska hende pafó, pasobra no ta sali. Anto un otro diskushon ta tambe, i bo ta mira e awor aki, Ke buska hendenan pero nan ke paga nan, la mester manera nan ta bisa cheap labor. Nan ke paga nan un tarifa bou pa bo bin tijdelijk tambe. Awor por tal lo mi por a gemen bini pero mi mester tin garantia ke kos ta bay sigui kontinua ku e siman ke mi a traha. Mi a traha otro siman kisas e siman siguiente mi ta afó pero tin kos na kaminda pa bin. Pasobra tempu di refineria Isla. Nos tabata papia di shutdown di plantanan. Ke men tur hende sa, tur hende ku traha pa kontratista sa ku e aña aki ta shutdown Cat Record. Korekto. Pero e otro aña ta shutdown tal kos. Ke men nan ta verwagt. I e doñonan di kontratista tambe ta invertí den nan ekiponan, kran, etcetera, etcetera, pendiente e trabounan lo bèk. Planifikashon di Bo komprende? Ke men si di situashon ku nos tin pa loke ta refineria den haf, bo ta mira un otro desaroyo pa loke ta CPA, einan tin un desaroyo basta positivo. Mi tin ke bisa bo ku anto hopi bia hendenan no ta link e kosnan ku otro. Nos turismo krusero ta kresiendo. Ta debí di preparashonnan anteriornamente ku hasi ku e vishonnan ku ta tin di turno di gerensha di gobièrnunan di turno ku a sa di konstruí e pirnan, pir uno promé i despues e pir dos, ku tin e kapasidat ku por wanta e barku grandinan. Pasobra e barku grandi hopi di nan no por drenta haf. Anto si bo no hasi invershon, ku bo no ta tin vishon na tempu pa bo hasi esei, Bo no ta kapitalisá despues ku bo hasi invershon. Primer, loke nos ta hasi ora aki ta kapitalisá, haña e ingresonan bèk di invershonnan ku nos a hasi, desishonnan ku nos a tuma den pasado. Tur hende ta bati man, pero tur hende ta lubidá ku e desishonnan aki, diskushonnan aki, e solushonnan aki tabata den pasado, anto awor aki nos ta konsiderá aki. Awor dikon te ainda bo esnan hasi un apelashon ku esnan ban sinta, ban papia pa nos tin un Vision conhunto na unda nos ta bay pa plania e cosnan pa bisa teinda e no ta logra dicon? Bon, bo sa, bo sa nos tin un mentalidad toch di nos ta haci nos cos, anto nos no ta worry cu otro. Nos ke score, nos ke funciona mas miho posibel, pasobra si bo mira cada dje entidadnan cu mi menciona, CPA, tur e pleinan, tur basicamente ta NVnan di gobierno, Ku gobièrnu ta pone su komisarisnan pa hasi kontrol i e tin parti di esun ku ta manehá gerensha etcetera. Tur riba nan mes nan ke skor. Dikon nan ke skor? Paso simplemente nos gobernashon hopi bia ta bin kambionan tin bin abrupt. Awor si bo no ta bon pará den bo posishon nan ta schuif bo un banda. Òf si bo no ta na smak di e gobièrnu, e partidonan tur nan ta schuif bo un banda. Nos ta bay traha ad hoc. Nos tin miedu pa traha huntu, etcetera. Pasobra nos tur hende ta bezig ta wak nan toko, anto nan no ta wak interes general. Es loke nos ta bin ta boga si bo papia kendenan den af, nan ta bisa bo tende, nos a traha diferente raportnan kaba maneho pa loke ta e af. Pero nuenen sa kua parti ta toka nan. E loke nos ta boga ta sinkronisashon. Pasobra por tin un desaroyo di dòkmaskapij ku tin diferente parti ku por krea sierto desaroyonan. Bo tin tur beis manera nan ta bisa bo. Bo tin CPA, tur tin nan pre. No ta mas mihó pa nos drenta yega huntu bisa ta esaki ta e vishon pa nos sa pa e futuro. Tin algu otro ku ku bo por hasi òf sentralnan por hasi pa Tòg logra e kos. Wak, bo sa mi ta kere ku nos mester keda boka. Pasobra, wak, hopi hende ta mira riba, mira bou, anto nan ta yega na konklushon un dia, anto kisas por ta e ta lat, pero ku no por otro. Nos a intentá tur manera. Nos a bai na universidat, nos a papia ku nan, nos a bisa nan tene ke ban trèk e kos. Tur hende ta bisa bo ta oke, bon, nos a papia ku diferente di e kabes. Otro bisa no, tur rato, bo sa e gobierno cambia of kiko, awor ki tin mono, tur tin un argumento dikon no. Anto si si bo sa, pero nos ta den un pais toch ku nos tin miedu di aserka otro, traha huntu. Anto kisas e momento e por yega ta laat, pasobra ora bin un desastre por ehempel, ora e si bo ta mira Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Ta mira. Riba bo computer. Den bo telefon y riba bo tablet. Semper algu extra. Dos aspektonan e trahadónan ta trese dilanti. Awor laga nos ku e tarifa. Ora nos ku e tarifa, e manera ku nos kada bes di nobo ta purba diskutí ku tur bes kendenan envolví básikamente pa loke ta referendista, ta shownan Ban hasi loke ta nos ta yama un balorashon di funshon. Pero si nos no hasi esei, nos ta geme hopi riba e pago di e trahadó. Un ke paga dieskuater, e otro ta paga diesseis, e otro ta paga. Bo anto tin diferensha. Tur hende ta drumi wak, no esei ta paga ta muchu abou. Awor aki e argumento ta. Tempu mi tabata traha na Refineria Isla, mi tabata gana diesnuebe binti, bon por pidi mi bin traha pa dieskuater. Mi no ta bin. Pasobra mi ta gana diesinku wèlta kada kaminda, mi no ta bin. No opstante mi suda un diferensha, mi no ta bin pa e kos. Anto tipi kosnan ei ta e movimentu sindikal por diskutí ku e hendenan. Anto bisa kiko ta mihó. Yega na un balorashon di funshon, pone koe duidelik si bo ta laster a. Bo mínimo mester ta tal, bo máksimo mester ta tal. Anto ora tin klaridat, anto e trahadó tambe sa, tende, mi ta bai traha den e funshon ei, mi por ferwagt tantu. Pero no manera ta tuma lugá awe. Kementi si situashonnan ku tin pa loke ta aspekto di refria, bo ta mira e desaroyonan pa loke si mi sigurá tot e haf, pa loke ta KTK, un kompania ku nos a haña hopi krítika riba e manera ku nos approach sindikalmente tur no ta ei. Wak, nos mira sindikal hopi ta di focus pa e kompania keda eksistí. Pasobra si e kompania keda eksistí tin speransa. Anto ora tin speransa tin e hendenan ku ta por keda ku nan kupo di trabou, sea loke a pasa den KVK, ta tin 140 trahadó, mester a tuma despedida den fase di kasa, awor aki tin 70 trahadó. Pero esei no bai pa e trahadónan bai man bashia sòru pa nan bai ku algu pa por a pasa e momento difísil. Pero e kompania keda eksistí. Korekto. No opstante tur preshon ku ta tin e tempunan esei whatever, nos a bisti fana nos kasó òf trèk e fana nos kasó bai enfrentá e kos pasobra nos tabata sa ku ta bai bin mihó tempu. E tabata duru a entregá kondishonnan laboral. E trahadónan a rabia ku nos a bin divishon. Awor tur ku nan a bini, pero e kompania ta eksistí. Anto kiko pasa? E kompania den dos aña ta buk resultado positivo. Anto sin refineria Isla. Pero hasi hopi ehersisio ku tarifa etcetera etcetera trahadónan hasi benefisio e trahadónan bin ta haña nan benefisio bèk so e kompania keda bèk i e trahadónan ku a pèrdè trabou poko poko ta biniendo bèk. Ke men basikamente awor aki ultimo aña mi ke sa un sinku trahadónan mas a drenta bèk i poko poko si tin desaroyonan i kiko e desaroyonan ta? Ta bon pa splika esei tambe, e desaroyonan ta hopi pafó di Kòrsou. Trinidad, Boneiru, a lanta un kompania na Boneiru di KTK, a join e kompania dor ku ta bèst eilanden pa tuma servisio di KTK pa e botonan chikitu, si tin derame di zeta, tin un boto stashoná na Statia, tin un na Boneiru tambe, tin tou boto na Boneiru, tin un servisio na Aruba. Esei básikamente. Anto pendiente karke desaroyonan ku tin na Kòrsou, pasobra a kere duna servisio na Kòrsou tambe, dunando, yudando ku ròl limba komestibel Boneiru, tur e botonan ku ta drenta na e Afrika ta kere duna servisio, pero a hasi un kombinashon. Anto esei a duna fruta. E kompania ta bèk riba pia, anto no ta kontando bèk. Si e referia bin, òf belo bai. Si e bin, loke nan ta bisa ta meegenomen. Bia serka. Bia serka. Bo komprende? Ke men esei ta e vision, nos a pasa hard time, nos a lucha si, ke men e aspekto stakeholder den Afrika ku ta KTK, ta den un desaroyo positivo. CPA ta den un desaroyo positivo. Ora ki ta falta refineria Isla ku dòk Maskapei eseinan tambe mester den un desaroyo positivo. Enton ta konhuntamente huntu nos mester logra esei. Nos ta kombersando ku Wendell Mueller, presidente di e sindikato UGTK Katmu i visepresidente di Sentral Sindikal SSK. Nos ta papia kosnan interesante di den nos haf. Nos ta bai un break kòrtiku, nos ta bin bèk i nos ta kontinuá ku mas kos interesante. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. I nos ta bek ku nos invitado Wendell Meulen, visepresidente di e sentral sindikal SSK. Nos a papia awor ei riba nos haf. Un dje puntonan ku bo a trese dilanti Meulen importante ku boso ta boga p'e Komunikashon, ban sinta huntu, ban plania huntu. Si bo wak riba un base mas amplio na nivel nashonal, diálogo tripartit, gobièrnu, sindikatonan i e sektor komersial. Kon ta para kesei? Mi ta kòrda ku nos haña na binti 21 gobièrnu nobo a start a dun'é un otro un forma ta ta hopi alentador, a start ku hopi ánimo. Pero mi no sa ke ta keda na mi, pero ultimo tempo kosnan manera no tin ketu. Ke bo por bisa mi? Wèl, bo sa e tur kos ta kai lanta ku e pensamentu, bo mester sa, tantu den mundu sindikal, komersio i gobièrnu nos tin te maka ku hende, smak ku gana di hende. Nos smak ku gana den mundu sindikal ta di papia ku otro. Esei ta nos trabou, dialogá. Pa yega na bienestar, na promé lugá na interes komun manera mi a bisa di nos hendenan ku nos ta sirbi, pero teniendo kuenta ku interes general di pais. Natural gobièrnu tin su ròl pa wak interes di general, ta wòrdu elegí demokratikamente, nan tin nan ròl i e banda komersio tin su ròl tambe pa sali interes di su komershantenan. Ta e tres gruponan, e echo ku nan tur tin nan interes komun, Ta bon semper ku por yega na otro pa interes general. Pasobra nos ta papia di e parti di tur hende den nan mundu di interes komun, pero e interes general ta sirbi hinter komunidat. Anto p'esei, konforme e konvenionan di ILO, ta semper boga pa tin un diálogo tripartit. Anto, manera nos a bisa kaba, tripartit ta konsistí di gobièrnu, komersio, e sektor sindikal. Nos a kuminsá ku hopi ánimo den gobièrnu ku a bini. Nan tabata purba na komprondé ta ke e diálogo ta. Pasobra bo mester sa, kada bes ku karke gobièrnu bini di nobo ku bini, mester sa e proseso. Pasobra dor ku e suseso, e proseso no ta hinká den nos leinan, enton un kos instituí manera un sèr, un raad van advies, etsetera, etsetera, kada bes di nobo tin ki boga p'esei. Anto kada bes di nobo nos ta tuma e smak, e gana di splika e gobièrnu di turno te nashonal. Ta bon pa nos bai den tal direkshon. E gobièrnu awor aki ku a sinta, mi tin ki bisa ku e sektor di komersio a join nos hopi lihe. Nan a komprondé e idea hopi lihe. Nos a kuminsá kombersá den lokual nan ta yama bipartit, anto pa despues pa nos a bai den e tripartit. Bon, ora bes ku nos tin un bon palabrashon den e bipartit, mi tin ki bisa ku nos a firma un kombenio ku otro den e bipartit, anto nos a bai den e tripartit. El a kuminsá bon, manera mi bisa purba splika di gobièrnu, pero despues e kosnan a verwater. A bin diferente desaroyo, pasobra kon e kos ta bai den tripartit? Tópikonan ta wòrdu pone riba mesa dor di un dje partidonan. Nos ta akordá e agenda i nos ta palabrá kon nos ta kana e agenda. Por ehèmpel, si desaroyo ekonómiko di pais ta riba agenda, nos ta sòru pa e minister envolví di desaroyo ekonómiko ta envolví. E por bini ku su konseheronan. Nos di nos banda den mundu sindikal tambe ta buska nos konseheronan riba aspekto ekonómiko i komersio tambe mesun kos. Anto den e plataforma nos ta diskutí riba e eshunan. Na mi ku un eshu, por ehèmpel awor aki di oumento di kosto di bida. Ta un kos ku ta primi masha duru mes. E punto aki tabata un punto riba agenda fe di e tempu ku e proseso di diálogo tabata andando ku e gobièrnu. Pero ta net a bin e cambio di splitsing di nacional a sali for e gobierno etcetera, tur cos a wanta. Pero e tabata haltu riba agenda pa nos discuti. Pasobra e cos ta choca nos pais. Pasobra tur hende ta bisa economia ta bay bon. Pero e pregunta ta economia ta bay bon pa ken? Anto nos den mundu di trahadó ta sinti ku ekonomia no ta bayendo bon pasobra si e juist e si ekonomia ta bai bon bo ta mira ku bo ta sobra sèn den bo saku ku bo por spar pa tempunan malu ku ta bai bin pasobra tur nan ta bisa ku desaroyo nos por ta basá riba edat nos no tin tiki tempu nos nos sa ku tur pais Na mundo e Kòrsou no e reseshon tin ups and down den e parti ekonómiko. Tin un parti ta subi i tin kosnan den efektonan mundial ku por touch nos ku nos tin ki mester ta un tiki resiliente ku nos por bai bin bèk. I awor aki esei no ta e kaso. Ke men tur hende ta mira desaroyo sinku punto tantu, ekonomia krese bla bla bla, e trahadó no ta sinti. Nos ta bibando den un pais Caminda salarios minimo ta manda. Anto cu tur e consecuencia cu tin. Subi salario minimo sinku pa e doño di trabou tambe tin un cierto aspecto, un cierto incentivo of algo. E ta duna resultado pasobra e gasto di salario a subi pa e doño di trabou, e ta doño mas sèn pero e E doño di trabou ta hinka koe den su produkto, ke men di e salario sa subi un tiki minimo, no pa esun nan medio bai ariba, anto pero e produktonan a bira mas karu, bo bai dilanti? E pregunta ta, bo bai dilanti? Ora nos papia ku komersio riba e punto aki, komersio ta bisa tende, nos no tin mucho problema ku e desaroyo di subida di di minimo loon, pasobra manera bo a bisa nan ta wèrk dor den e prijsnan. E punto ta kon nos ta krea un un ekonomia kaminda nos tur por ta bon di dje. Pasobra si e preis subi pa e trahadó e no tin ménos sèn pa òf e gastunan subi tin ménos sèn ku e por gasta den den ekonomia. Anto e trahadó e doño di trabou tambe ta sinti e grato pasobra. Tur kos ki tin importá tambe ta subi, OB-nan ku e kantidat di skakelnan ku tin, tur ta gastu, su gastunan di di utilidat tambe ta subi, anto p'esei nan ta boga pa un vangnet, basikamente, pa buska un vangnet, anto e vangnet ta e kusinchi, laat mi pone, ku tin ki yuda e komersio, pa den e gastunan esesivo ku nan ta haña nan mes. Pa yuda trahadó tambe ku ta keda sin haña sierto entradanan, sierto suavisashonnan ku por yuda. Anto esei ta e approach basikamente ku nos a diskutí hopi lang na periodo di gobièrnu. Pero ki bo ta mira? Gobièrnu ultimo tempu no ta negoshá, pero bo ta mira mil milon tur kos a subi, anto pasobra nos ta esta kontra den mundu sindikal e forma ku nan ta apliká e aspekto di minimo loon. Nos no por ta kontra ku minimo loon ta subi. Pero nos ta kontra si ku tur funshon den nos komunidat ta basá riba un mínimo loon. Anto ke nos ta mira awor? Nos ta mira funshonnan ku práktikamente no nesesariamente mester paga e trahadó mínimo loon, pero nan ta kuminsá ku mínimo loon. Anto hopi bia nan ta keda riba mínimo loon. P'esei nos ta bisa, no, laga nos basa e mínimo loon riba funshon. Si bo ta funshon A ta rekerí sierto kriterianan pa funshon A, anto esei ta bo balorashon. Si funshon B ta mas altu, bo no por ta gana mesun kos ku e. Esei ta unu. Òf bo ta mar'é na nivel di preparashon ku e persona tin. Ke men, wak, e kon ei nos mester haña oportunidat pa diskutí. Gobièrnu mester ta abrí pa skucha, pero gobièrnu mester bin si. Anto gobièrnu no a bin. Awor aki tin un intento, manera bo sa, semper den e proseso di diálogonan ke tin un loke nos ta yama un tracker, ku esun ku ta envolví, gobièrnu ta nombr'é pa e trèk partidonan huntu. Anto awor aki tin un tracker ku ta purba pa trèk. E pasobra un dje motibunan ku gobièrnu awor aki ta bisa ku e diálogo no a kontinuá ta pasobra nan a bira chikitu, nan a bira sinku minister ku diferente tarea, hopi kos pa hasi, anto sobra tempu pa diálogo. Bon, awor aki a bin un minister mas aserka, e minister aki si approach nos awor aki pa ban papia. Total nos tin un reunion pendiente, ojalá e reunion yega na kos konkreto ku nos por hala partidonan bèk, maar. Ke e diálogo ta importante pa diskutí eshonan importante den nos komunidat. Laat mi bisa un dje puntonan ku nos a diskutí fuertemente den diálogo ta refineria i esei ku nos a kaba e papia riba dje. Pero e otro ta Enia. Tabata un esho ku nos den diálogo nos a papia lan brei. Ta sigui ta e puntonan di interes general ku nos ta papia. Kòrda bon den diálogo bo por papia riba Tur detayes chikitu. Si ki bon por papia riba, por ehempel, mester sera un buraku den kaya, asfaltá. E kon ei no ta e parti di desaroyo general. E kon ei ta parti di maneho diario ke mester tuma pa e ministro. Pero ora tin eshunan di interes general, nos mester por bin huntu pa papia. No por papia riba tur kos chikitu, pero bo tin un situashon awor aki ku. Bo ta hañando impreshon ku kos ta bon na Kòrsou den dor dje komportashon di gobièrnu mes. Tin espasio pa paga bonus, espasio pa paga bashi premi, ta duna karchi di jump in, kada be ta anunsiá ku un otro un NV, un otro un stichting, un otro un kiko, onderstand trekkers, AOV'ers, e koi tambe e ta di influensha den e ora bo ta papia riba e koni pasobra e gobièrnu ta aktua di un sierto forma. Anto e situacion realmente ta asina ei, tin ruimte, tin espacio, por haci otro cos cu e espacio, e con e ta influencia. Wak, bo sa, ami e cosnan ei nos ta yama nan cosmetic. Ta cosnan, ta mesun cos cu un señora ta pinta su cara bunita, make up su cara bunita, pa e dia ei. Pero mañan ta bai bira un otro dia. Bo no ta bai lanta ku e make-up. Si bo lanta ku ne mes, el a dòf e siguiente dia. Antes si te pregunta kiko ta lanta prome dia. No tin niun sindikato, niun organisashon ku ta sali den e trahadó ku e trahadó haña algu ta bisa no mi no ke. E trahadó mester habri man tumi. Pero un kos si nos komo sindikato mester Splika e trahadó si semper. Un kos pa un bia no ta un kos struktural. P'esei, si bo hasi kosmétik i bo pinta kara bunita awe, bo mester ta hopi konsiente ku bo ta lanta ku bo kara kisas fastioso manera ta normal den realidat mañan. Anto ora ei bo ta presentá e. Kiko nos ke mèn k'esei? Ora tin oportunidat ta duna sierto kos, mester tene kuenta. Ku mi ta bin pidi bo, por ehempel si mi mester wak e sektor di gobièrnu, ba duna mi bashí premio awor aki, pero mi ta bin pidi bo 8% di vakansi tulaga struktural aki rato. Tene kuenta? I mi ta bin pidi bo un bonus struktural aki banda. I mi ta bin pidi bo un struktura salarial struktural aki rato. Pa bo no bin bisa mi, Ey, bo haña bashí premi kaba. Anto mi ta bisa bo ta ba koba pa kue makaku. Zo zijn we niet getrouwd. Si. Ke men, esei ta e parti ku nos ta konsientisá nos hendenan. Masha bunita. Nun hende no por bisa nan ta kontra, pero laga nos tene kuenta riba kosnan ku mester bira strukturalmente den nos sistemanan. Ke men, nos den sektor privá, pasobra einan un bashí premi òf whatever tin tin ka strukturalmente den cao. Ke men nos ta si bo ta tende nuende di NV ta kritika ku nan ke bashi premi o whatever. Pasobra den mayoria di NV nan tin e bashi premi struktura. Pero awor ta kiko ta logro sindikal ku sindikatonan a negoshá hinka den ta p'esei den sektor privá hopi di nan. Pero tin sektor privá ku no tin sindikato. Anto esei ta hopi na Kòrsou. Anto nan ta drumi wak henter aspekto di bashi premi. Nan ta bisa bo wak, dos kos gobièrnu. Si bo ta apliká asuntu di bashi premi komo ku bo ròl di doño di trabou, nos no tin un problema, pasobra ta bo ròl di doño di trabou bo ta hunga. Pero si bo ta aplik'é den ròl sosial, Anto ami ta traha den supermerkado, mi ta traha duru, mi ta traha overtime, mi ta paga belasting riba dje, anto mi no ta mira niun señal den mi direkshon. Ai un dia mi ta mustra bo si ku e kos no ta korekto. Bo komprende? Anto ta esei ta e situashonnan ku nos ta bibando, anto wak nos ta purba konsientisá tur momento ku nos a haña, pasobra no ta tur hende ta komprondé materia, tur hende ta dominá e kos. Ta ora bo papia un hende ta bisa, hey, e meneer ei tin rason bèrdat, nos no a tene kuenta. Awor tin polítiko ku no ke pa nos papia. Awor nos mester papia pasobra ta nos responsabilidat di konsientisá nos hendenan, nos trahadónan pa paga tinu riba kos. Wak e kos mas largu ku bo nanishi ta ta i no ta konformista gewoon riba sierto kosnan populista ku bini. Mester traha riba kosnan struktural, kosnan ku ta yuda bo riba bo penshon. Hopi kontentu nos ta ku a bin un penshon general awor aki. Un kos nos ta boga hopi aña, por fin el a bira lei pero E no wòrdu publiká ainda. No ta publiká te ainda, no. Kiko ta e problema pa publiká? Mester publiká pasobra nos ta bibando den un pais ku aki sinku, dies aña ta hopi hende, ta un AOV so nan ta dependé di dje, pasobra nos no a sòru pa e penshon general, anto e hendenan ta keda den e proseso laboral. Ta nan ta e bowakanan, eseinan ku bo ta mira, ta nan ku ta den supermarket te ainda ku setenta, 75 aña ta traha, pasobra no tin opshon, pasobra no a bou op. Sindikato mester yuda? Si, sindikato mester yuda. Pero pa sindikato yuda, bosnan tambe mester dialogá pa nos bisa bosan komo gobièrnu kambia e leinan pa hasi e posibilidat pa sindikato drenta, pa e kos por bira mas fásil pa nos bèrdat kaminda nos ta negoshá pa e areglo di penshon pa yuda pa e trahadó ta den futuro. Bo ta mira kon e kosnan ta kana pa yega. Nan ta yega na otro. Bo a drenta na e aspekto sosial i nan tambe ta e siguiente punto ku mi kier a bai ku bo e nos leinan sosial. A bini henter un ehersisio den kuadro di e paketenan di pais, landspakket, pa hasi un estudio kon por hasi un reforma di nos leinan sosial. Pasobra nos ta pegá den un sistema ku no ta logra subi penshun behes, no ta logra subi ònderstand, e hendenan ta biba bou di e nivel mínimo di eksistensia. Anto a bini, anto mi ta kòrda ora e e a sa a publiká sierto parti di e Reforma. di di e si e estudio ku lo hasi i e e e rekomendashonnan pa bin ku reforma por tabata hopi skèrpi riba sierto aspekto. Einan tambe Meulen mi no a tende eigenlijk nada mas di unda nos ta para kesei. Nos ta papia ketu bai si ku e AOV no ta yega, mester hasi algu pa onderstandtrekkers, pero Kon pa pake an strukturalmente via di reformanan mi no ta tendiendo nada mas riba dje. Sí, bo sa wak nos ta lamentá esei tambe, pasobra wak e aspekto di reforma di aspekto sosial laboral ta e minister enkargá ku e SOW mester a trèk e parti. Tur hende sa kiko a pasa ku e gobièrnu, anto e men fin a pechi en un ratu riba e aspekto ei. Tur kos a keda wantá. Pero e ta altamente nesesario pa diskutí e aspekto di e reforma sosial laboral. Ta tin diferente idea, la mi kue un di nan, e kos si ta na mi kurason i nos kere mi, nos ta bai lucha te dia nos mira kambio. Tin te respekto di aov versus oumento di edat di penshon sifra. Nos a kuminsá diskutí e kos di kuadro di e reforma, kiko ta mihó opshon pa hasi. Punto ta yega na konklushon ku e AOV no por keda asina. Pasobra bo wak den tur nos paisnan, la mester den Reino Hulandes nos ta mas bo kren e ta un statement. Nos hasi kalkulashon tambe kiko òf informá kiko esei ta nifiká. Pa kada shen florin ku bo ke subi nos AOV, bo mester di kuater miyon florin pa luna. Ke men si bo konta e kos ei riba un base di aña, ta 48 miyon bo mester pa subi ku shen florin. Bon, si bo ke subié ku dos dos shen florin, bo mes por kont'é, multipliká 96 miyon, ke men kasi shen miyon. Awor, kada hende ku bisa den e ban subi asi mas, mester bini ku formula nan kon pa hacié. Awor, pa bo yega na formula, nos mester papia ku otro, debatí. Pasobra tin diskushon, desishonnan polítiko ku mester kai. Òf tin desishon sindikal ku mester kai. Tin desishon ku ta afektá komersio ku mester kai. Pasobra ta huntu. Uno, si nos determiná ku e no por keda asina, anto kisa e ta hopi bon pa e subi pasobra si tin mas sèn ta lora ta mas mion pa tur hende den komunidat. Esei nos a determiná. Nos mester bisa kon nos ta hasié. Tin masha hopi pensamentu. Un dje pensamentunan ta, Bou aki ku nos por hasi riba preis di gasolin, einan bo ta akapará Tur hende, pasobra tur hende ku tin ku kue gasolin, whatever, kon bo por hasi esei? Tin e kombinashon, bo wak kiko nos por hasi pa e porsentahe ke tulagenan, e preminan ke e trahadó ku dunadó di trabou ta pasa. Tin opshon si bo subi OB por ehèmpel 1%, bo ta haña shen mion. Pero tur ta kosnan ku mester sinta huntu, dialogá riba nan pa wak kiko ta mihó forma pa aplik'é. Natural, bo no ta bai satisfé tur hende, pero e meta komun ku nos tin, ke no por keda asina. Anto òf, pasobra tur hende sa ku e ta drai riba e omslagstelsel, tur loke sèn ku drenta ta sali bèk, etsetera, òf nos mester diskutí amplio riba e mihó forma. Anto mi ta dispone un anekdota Riba intere loke ta pasa den nos komunidat. Nos tin hopi miedu di buska ekspertise di pafó pa bin yuda nos kiko. Anto mi no ta papia di makamba, mi ta papia internashonalmente tin ekspertonan ku a pasa den e prosesonan aki ku por bin yuda nos. Nos ta hopi pegá riba un dos tres pida eksperto na Kòrsou ku ta konsehá riba tur kos, don sabele todo. Anto bo sa kiko ta e laf dje kos aki? Hopi djendenan ku ta konsehá nos Kòrsou, aki rato nan no tei pa mira ku nan konseho ta deha si òf nò. Nos tin ki buska hende pa yuda nos den na kosnan strukturalmente ku ta yuda. Si e fondo ta den Preshon pa asina tantu tempu. Kiko ta kousa nos pa nos sinta huntu den un plataforma diskutí promé kiko ta hecho? Buska ekspertise pa yuda nos. Pero nos ta keda chomboká ke ta wak tur hende sa ku e kos si por bay pega. Bo sa e e mito di bisa si pero ekonomia mester krese anto Poblashon mester krese. Poblashon mester krese. Anto nos no ta bay yega nunka. Chile por yuda nos. Chile tin un sistema demasiado avanzá na Sí, pero awor si nos no sali pafó, wak, nos antes mucho mas ku awor tabata bai afó hopi den konferensha, den kongresonan. Despues di e asuntu di pandemia, hopi dje kosnan a wanta. Awor aki mes nos tin un invitashon pa Mexico. Mi ta kere ta importante, anto den e plataforma ei hopi bia nos ta diskutí esaki, anto nos ta bin bèk ku nan den pais pero mester tin oido pa skucha. Pasobra ora si nos ta papia den e plataforma no, na tripartit, ta den e plataforma nos ta diskutí loke nos a haña pafó. Òf den bia nos ta bin ku nos mes ta manda boso sierto ekspertonan pafó pa bin yuda konsehá nos. Nos ta, si bo mira bon último tempu bo no tende nunka. Mira henter e diskushon di Enia, ku tabata nèt un bon momento ku nos a buska ekspertise djafó bin yuda nos. Ku tur rèspèt pa nos ekspertonan, ku tur nos konseheronan, pasobra mi ta kere ta huntu nos mester hasié. Nos a nos hendenan a bai prepará, nan tin no, pero tin sierto konosementu ku sierto kos nos no a pasa aden, ta bon kisas pa nos buska hende pafó pa yuda nos. Anto bo ta bai mira kon nos ta bai desaroyá muchu mas mihó bai dilanti. Ku nos keda, no, di nada di bisa nos, nos ta bin, nos mes ta konsehá nos mes, etsetera. Anto, hopi biaha nos konsehonan, bo mira Enia, tur rèspèt ku lo tira riba mesa, ta schuif, nos a schuif un kos asina grandi pa nos futuronan. Bo por imaginá bo Ku aki dies aña nos tin problema ku presupuesto di pais, sea desaroyo ekonómiko, anto tin 30 mion pone ei ku mester skupi riba mesa. 30 mion kuantu aña largu? 30 aña largu. Ke men, wak, Bo sa, ami un bia mas nos a, mi por yama e borotá, nos a apelá asina tantu pa gobièrnu ban dialogá, ban diskutí, pasobra wak, Keda aki nos a pasa den diferente desaroyonan. Nos hendenan ta den diferente plataforma, sera tur e olagan ta duna advis ku a pasa den diferente ku por duna un aporte na e komunidat. Otro grupo ku mi ta haña hopi lamentabel anto ku por yuda nos anto nos si ta hasi bon uso di nan Ta nos gruponan di penshonadonan ku tin un monton di eksperensia sintá na ka ku nun hende no ke hasi apelashon. Nos si ta hasi apelashonnan. Kere mi, no ora mi bisa nos, nos komo SSK, ta kada be di nobo nan ta sintá den reunion serka nos, foral ekspertonan di pasado, tal i tal kos. Kon nos. Hasié mihó. Ta p'esei tin bia nos papia, nos ta papia ku data. Pasobra nos ta yama nan, nos ta puntra nan, pasobra nan tin e konosementu. Anto esei tambe nos ta laga nos hendenan. Ora bo puntra nan di gobièrnu tuma boso, no nan, nan no papia ku nos. Skucha nos, hende bieu nos tabata laba. Nos no ta kere esei, nos ta kere ku tur hende ku por duna un aporte na bienestar, sea bo edat, hala serka pa nos esei. Mi no ke laga bo bai sin para keda kinan ku bo. Nos ta bai yega un periodo nobo di gobernashon despues di mart awo. Ta bin un parlamento nobo. A bini eigenlijk for di tur lokualnan ku nos a papia, mi por saka dos punto kaba afó, dialogá, hasi uso di yudansa ku nos paña di tantu nos mes hendenan ku eksperensia òf buska afó. Pero riba e diferente tópikonan ta bo mes tin mag di para ketu na esun ku bo ta mas importante. Kiko tin ku hasi otro den periodonan di gobernashon ku ta bini pa nos por kuminsá Kende banda di e kresementu ekonómiko kuminsá kambia un par di kos mas pa mas positivo den pais. Ki bo vishon ta? Bon, mi ta kere tin dos aspekto hopi importante. Natural nos ta papia semper di e ser humano. Anto si nos ke bienestar, si nos ke desaroyá bai dilanti, nos salú mester ta bon, tantu mentalmente pero físikamente. Nos ta haña ke Programa di salubridat den nos komunidat, salú, e parti di hasi nos hendenan konsiente riba nan salú, mester tin un programa muchu mas struktural así. Bo ta mira ku gastunan den salubridat ta subi enorme, pasobra hopi bia gobièrnu traha riba konsientisashon pa nos hendenan biba mas salú, komo esei. Pero mester tin un programa di prevenshon básikamente. Mi kere si ta un ku ta un ròl. Pa mi kere riba ser humano, e ser humano ku mester bai laborá pa desaroyá tur kos di komunidat, mester tin sierto reforma den nos leinan sosial laboral. Foral aspekto ku sentro laboral, nos tin poko leinan laboral basta antikuá ku no ta klòp den e situashon nos ta biba awor. Kibè kalke politikonan di turno ku mester bin mester tene kuenta ku e dos aspekto, salú E parti di salubridat ei mi ta kere tin hopi importante un ròl i tambe e parti di hasi reformanan di di nos leinan laboral. Mi duna un ehèmpel, kada bes nos ta bini, kada bes ku mi haña oportunidat mi ta papia ku e pasobra ku e ta ègt un diskriminashon. Nos tin un lei ku yama Arbeidsregeling tweeduizend ku e lei ta regla overtime, sèn di kuminda, dianan di fiesta, ora bo dia liber etcetera. E lei no ta konta pa dos sektor. E dos sektor na Kòrsou wòrdu eskluí for dje. Sektor di haf i e sektor di airport. Nos ta bisa ku kon ta posibel den tempu ku ta un trahadó ku ta traha na un kafeteria na airport ora bo ta bai afoi, e trahadó ta traha dia fiesta. E ta keda traha overtime, nan no ta pag'é. Pasobra e lei ta eskluí e konai. Ke nan ta pag'é riba di. Ta eskluí nan. Nan ta nan ta pag'é e lokual ta produsí. Por ehèmpel di fiesta dos shen por shento etsetera. Nan no ta pag'é. Un shen por shento ta haña. Ke men e konai den tempu di ora ku nos ta biba mester trese reforma, mester trese kambio. Asina tin mi por keda menshoná masha riba uitzendburo ku tur kos ku a keda pegá bieu. Tur kos ku ta konektá. I un otro kos importante, esei tambe ta un aspekto importante ku nos a pone nos leinan fiskal ku no ta kuer gran mayoria di nos hendenan ku ta un grupo chikitu di klase ta karga nos pais basikamente. Tin un merkado gris pafó ku no hende no ta kuer ku basikamente nan ta traha ku nan jòb nan ta paga nan ta kontribuí ku nada pero aki rato nos tur tin kontribuí ku nan. Ta mester traha strukturanan pa yuda esei. I pa mi keda na trabou. krea mas kupo di trabou. E ekonomia ku nos tin aki ku konsentrá riba turismo no por sigui mas. Anto ta funerabel si pasa un bientu hopi fuerte riba Kòrsou. Yo no por baha aki nen, nos ta den un problema grandísimo. Ke nos mester kuminsá hasi mas aktividat ekonómiko na pais. Pensa kreativo, bin ku otro business, negoshi na pais ku ta krea kubo di trabou. Ke men e aspektonan ei Nos mester sei ku enseñansa, ku tur eseinan ta keda primordial ku mester keda invertí den nan, ku nos por krea hendenan kapas ku por funshoná muchu mas optimalmente den mes. Ke men nos sa gobernashon no ta fásil, gobernashon ta un kos kompliká i nos tin ki buska E gobernashon ta serio, nos tin buska hendenan serio pa goberná nos pais. Pasobra bo ta mira awor aki ku tur hende ta postulá nan mes riba lista polítiko pa drenta den parlamento, pasobra nos tin sistema di parlamento, nos ta skohe, pero e partidonan ku gana ta bai buska nos gobernantenan. Anto ei bo ta mira ku nos tin un lèk, nos tin un lèk di forma nos hendenan kapas ku por bira gobernante. Mira e gobierno cu a pasa aki a pasa den diferente di trastorno cu no por a yen hende cu no por pasa screening. Y ta un cos cu bo ta puntra bo mes con por ta posibel pasobra unda bo postu una bes bo postula un hende bo mes intern mester screen e persona. Pa prome cu bo presente bo mester a screen e pasobra e ley ta conoci ta kico ta conoci bo ta bisa mi amigo bo ke bira minister of juffrouw bo ke bira minister pa mi la mi screen bo bin ke detayes nan pa mi. Bo organisacion politico mester ta funciona di tal manera cu fo'i ora bo pasa y nan yega na un posicion cu bo por bin na remarke pa drenta parlamento of bira minister cu nan mester tin e seguransa caba cu bo ta un candidato cu bo pasa. Anto si bo ta desea pa bira mandatario parlamentar Forma bo mes. Wak, no tin un skol ku ta forma politiko ni sindikatonan, sindikalistanan na Kòrsou. Pero e formashon ei bo pon ye na kaminda. Bo no nuene niun baby no lanta ta krese. Bo si bo haña oportunidat den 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 politika, kuminsá karga tas p'e lider politiko, kuminsá parti pamflet den den bario, pero kuminsá bai estudio. E formashon politiko ku nan bai e, bai sinta den Staten skucha reunion di parlamento promé ku bo por drenta e posishon. Si bo ta mandatario, kana huntu ku e mandatario, sea ta medewerker o whatever, promé ku bo hinka bo mes den laman grandi, pasobra e ta un kos serio. Forma bo mes di tal forma ku bo por bira un politiko serio, ku bo ke sirbi bo pais na un manera drechi. Pasobra si bo no hasi esei, bo ta haña bo den problema ku bo no verwagt. Un ora pa otro. Ke men bo mester prepará bo mes. Por ultimo Cortico, kon importante transparencia tambe ta den tur esaki? Transparencia ta sumamente importante. Los di esei bo mester ta un persona ku prinsipio, ku dignidat, bo mester tin dede largu. Pasobra bo sa ku bo ta bo a pone bo mes pa goberná un pais. Bo mester sa ku bo mester deal ku transparencia. Kon nan di kuchi kuchi no ta papia warda pa papia kos ei si bo ke si bo ke ta politico pasobra ora bo ta kore kampaña bo ta papia un kandidato i kos es ta papia bo boka voorbij ku bo ta drecha kaya ku bo ta abri refineria isla ku bo ta kiko ta yeko bo ta papia. Pero ora bo kai sinta n'e mesa ei, bo ta mira ku e kos, e strukturanan di funshonamentu no ta den bo man. Ora bo bisa bo ta habri refineria Isla Pera, e kos ta den man di RK. RK ta bisa bo tene si e kos di Muley no ta na mi plei, si e kos di keme, anto ora bo ta realisá, m'a kore kampaña ku tal kos, pero awor ku mi ta sinta na mesa ta otro kos. Anto bo por no ta nada, bo por bisa bèk si, tende shon. M'a kere ku e kos ta fásil. Anto esei no ta konta pa refineria Isla so. E ta konta pa tur otro kos ku e partido polítiko. Pasobra bo ta mira nan den bario aki, ta primintí ku nos ta pega lus, nos ta lanta un hospital na banda ariba, nos ta lanta un otro. Abo komo trahadó, abo komo miembro di komunidat mester puntra semper kon bo ta bai hasié. Splika mi kon bo ta bai hasié. Bon, anto ora ora bo haña un splikashon ke ta konvensente, pasobra ora bo bisa bo, bo tin ke hasi pregunta. Kon? Anto laga e kontestá bo pasobra wak nos a mira e gobernashon ta kabando hopi kos a wòrdu permití. Si mi kuminsá menshoná nan no ta kaba pero mi ta menshoná un so pa bo, nos ta ban kita belasting riba overtime. Kon sosodé? Kon sosodé? Eso es de. Ke men, bo mester ta kouteloso ora bo ta den kampaña polítiko, ki bo ta primintí, anto bo no ta kumpli. Pasobra ora nan ta, nan ta paga bo bèk di Awor, tin kos ku a sosodé ku bo no a primintí tambe. Anto tin kos bon ku a sosodé tambe den gobernashon. Pasobra t'esei ta e parti, p'esei mi ta bisa gobernashon ta kompliká, kos fafelo. Tin kosnan ku ta dushi, por ehèmpel, ora tin kosnan ku ta dushi, ta bisa, anto foral den kuadro di NV, ah, ta nos gobièrnu logr'é. Ora ku ta malu, bo ta bisa, no, ta mi man, nos a destanshá e NV fi nos, ta nan a hasi kos malu. Ora ku ta bon si, ta nos. Bo komprendé? Duna bo un ehèmpel òf mi no mester duna bo? Dame un ehèmpel mas. Bon, un ehèmpel, por ehèmpel, kompra di konvoi nobo. Si. Masha bon mes. Pero ta ken a kumpra konvoi nobo? Na. Gobièrnu a kumpra e konvoi nobo òf ta gerensha a pidi gobièrnu Gerensha a sèn pa pidi kumpra? gobièrnu sèn su den un forma di supsidio di finansiamentu Awor na pa final kumpra. ta gobièrnu ta kòrta sinta bisa ba trese konvoi nobo. Si. Nos den Pero kampaña aki ratu Nos den kampaña mira. ora ABC bisa bo den aki mi debe sinku mion na belasting. No pero ta bo no. Ta bo ta maneha ABC. Ora ABC bisa pero ta bo ta doño di e kompania. Bisa no pero nos tin e rolnan si separá. Si. Bo comprende? Ke men pa mi duna bo ehèmpelnan ora tin kosnan bon ta gobièrnu, ora tin kosnan malu ta NV. Bo comprende? Si, ke men wak un bia mas e rolnan i nos mester papia kla, wak nos ta papia pasobra nos tin tiki eksperensia di e kos. Pero tin hopi hende pafó ku tur rèspèt no komprendé e kos bon. Anto nos debe nos mester splika hendenan kos korekto si manera ta. No primintí kos ku bo no por kumpli kuné. Nos mester ta fèr ku e kos. Sa aki manera ku bo no bo ta bai tende den kampaña un kandidato di parlamentario ta nos a sòru pa kiko. No! Gerensia asumí su responsabilidat. Gerensia manda un karta pa gobièrnu bisa tende gobièrnu ami no tin sèn pa kumpra konvoi. Abo ta akshonista bo ta doño di konvoi? Bo tin sèn? Si òf no? Si bo no tin sèn mi no tin ami si no ta bai banko pasobra ABC a kumpra yen konvoi den pasado. Bai fia sèn na banko hinka su kurpa den debe ke ta paga te wòrdu. Ta p'esei nos mes komo sindikato ta para duru tene si komunidat ke konvoi gerensia asumí bo responsabilidat manda pidi gobièrnu sèn pa kumpra. Of tin parlamentarionan ta claim ku ta nan a bin ku wak nos e weganan ta weganan politiko whatever pero tur hende tin asumí nan responsabilidat anto ta dos kos sea nos ta karga e konan marga huntu anto konan bon huntu pero no ora konan ta bon nos ta karga anto konan malu nos ta karga tur hende a asumí nan responsabilidat papiando di belasting nos ta kontento ku e gobièrnu aki tambe dado momento A na bisa parker henter aspecto di belasting pa loke ta ABC. Pero, laga nos ta franco, e situacion ei ta bolbe ta biniendo bek awor. Sí. Bo comprende? Ke men, Nan splika un pasobra wak e problema Nan ta. splika un broedzak, vetzak, e No, ku kombiné sí, kompania. pero e problema ta, wak, si bo no yega na un structura di funcionamento di transporte publico, Nos ta keda den situashon di dilema. Sí, pasobra e problema ta ku gastunan ta keda subi di kompania, di komestibel, di trahadó, di tur kos ta keda subi. Basikamente, anto bo ta duna un nuebe punto tantu mion na supsidi, e entrada ku ta kobra ta bou, tarifa ta hopi bou, no ta tene ni sena nada, kompania ta bola kai asina. Konvoinan nobo. Masha bunita. Aki rato nos tin problema. Operations. Sí. Bo ta come? Awor no ta falta di gerencia, ta falta, ta falta di sistema. Nos mester sinta na otro bisa kiko nos ke ku transporte públiko na Kòrsou. Sí. Ata otro kos ku a primintí ku ta restorá bo. Mi ta garantisá bo atrobe. Copy paste di programa di gobernashon mester restrukturá transporte públiko. Sí, sí, ta keda Mi ta garantisa bo aki kuater aña atrobe nos ta diskutí ke ta bai. Dikon? Pasobra nos no ta pone sèn disponibel riba presupuesto. Papiando di kosmetik, aki nan ta kaminda pa nos akumulá sèn, pone sèn riba presupuesto pa restrukturá transporte públiko den un término di sinku a dies aña. Pero si bo no hasié, bo ta keda papia. Anto transporte públiko ta sumamente importante pa desaroyo di e pais aki, pa turismo, ku tur kos. Bo outo por para na kas, basta bo tin desaroyo. Di bon transporte, e ta spar gas, ta bata, pero ta hopi kos. Pero, bo ta komprende kos? Ke men, pero si nos no dialoga ku otro, si nos no papia ku otro, nos ta primintí yen kos, anto tur hende kisas tin un neige di lubida, nos si no ta lubida. Bo komprende? Pasobra nos a mira e koi den tur e programanan di gobernashon. Mester restourá transporte públiko. Te Miola, nos a papia un ora, segun mi, mi por invita bo tres bia mas pa nos keda papia asina ke kosnan ta hopi. Correcto, mi ta siña ku placer, pasobra mi ta kere nos tin konsientisá nos hendenan, papia palabra kla ku nos hendenan i poko poko trese konsiensia. Pasobra ora tin konsiensia den komunidat, hende ke yuda, hende ke aportá, hende ke bin ku idea. Osea, esei ta e meta basikamente, pa nos no bira sumiso bisa, ai, nan manehá, mane, ora nan resultá. Nos a mira hendenan den nos komunidat ku nos tabata kere ku ta todopoderosonan ta. I achteraf ora nos mira ki bai nan a hecho nos, nos ta bira konsiente. I nos mester paga tinu tambe. Danki di tabata huntu ku nos. Bon. I asina nos a yega na final di otro podcast, Un Ratu ku Gino. Un ora pasa asina ei. Danki di a keda ku nos. Keda pendiente djaweps awor nos ta ei atrobe. Pa un otro un programa interesante, un otro podcast interesante, Un Rato cu Gino, nos ta conta cu bo presencia. Te cu djaweps. Ok. Sí? Bon.